Dê mirinê înin ser şiklê beranekê. Dê rawestînin navbera biheştê û agirî de. Feyuqalu ya ehlel cennetî hel te'rîfûne hâzâ? Ey biheştîyo, ey ehlê biheştê, hing evî dinasin? Feyeşre'ibbûne feyenzurûne ve yeqûlûne ne'em hâzel mewt ve kulluhum qed ra'ah. Dê Serê xwe kêşin û dê berê xwe denê û dê bêjin belê ev e mirine çunku hemiya ya dîtî. Thumme yunada ehlun nari hel te'rifûne hâzâ? Dê gaziyê te gazîkirin bo ehlê agirî herê hingî vî dinasin evî beranî hingî nasin eve kî ye? Feyeşre'ibûne feyenzurûne feyekûlûne ne'em hâzel mewt ve kulluhum qed ra'ah. Ew jî dê serê xwe kêşin û dê berê xwe denê û dê bêjin belê ev e mirine û hemiya jî ya dîtî. Feyu'meru feyuzbehu Dê emir pê hête kirin ev berane ev mirine dê hête vekuştin navbera biheştê û cehenemê de. Weyuqal ha evel vêrê pêşemanî fayde ne. Weyuqal. Ya ehlel cenneti xulûdun we la mewt. Ey gelî ehlê agirî, ehlê biheştê, tê de dê mîn nebe û mirin tê de nîne, hemî xweşî ne. We ya ehlen narî xulûdun we la mewt. Ey gelî ehlê agirî, maneve ye û mirin jî tê de nîne.